Ah, nenek ini mintakin sirih ah. Nenek kebelannya apa wae lagi. Udah milenial begini sirih masih dimakanin baik. Udah kayak orang degadoan lain. Mengapa semua menangis? Biasalah. Padahal aku selalu tersenyum. Biasalah, Kek. Set deh, zaman udah canggih banget kayak Romana lagi nuturin BA sih, Kek. Daun enak ini lu mau tahu-taunya. Kentut. Tebang daun sirih, Kek. Di mana enaknya? Emang masih ada nenek-nenek itu zaman sekarang? Buset. Ilok nenek-nenek abang-abang zaman sekarang udah ora ada lu sih. Lah bukannya, nenek-nenek zaman sekarang udah canggih. Doyan lagi seblak sama ceker mercon. Cuman nyiri mah, ya elah, udah doyan. Ya elah, makanan model karang mentakan nenek-nenek cepet modal. Nih, yang alami nih, makanya nenek-nenek gue mah sehat sampai sekarang kayak orang makanannya ini, dia mah Ya, norak. Neneknya katrok, pakai disamain sama kambing. Ah, rese banget lu. Nenek-nenek gue katain katro. Ngapain lu kemari? Dandanan model apa itu baju balak gitu tuh. Ntar jadi ular kamplong lu. Fashion, fashion. Pakaian gue pada basah semua, kek. Ini kayak gue pakai yang kering. Set, gaglok nutup banget sih lu. Nyai, ada nyai. Lalu sih, lah emang anak gua wow. Nyariin nyai di kebun, lah sono di rumah. Oh, dia lu, PA lu. Ya kali. Apaan biasanya kayak ngikutin aki-aki dia emang ngerambanin apa baik. Segala karuk pan dicomot-comotin. Ya kali bi ada di mari. Ah, tahu bae lagi lu. Ongkon gua di mana ge lu ngusulin bae. No, bacanya no, lagi naik tangkil. Busuk gitu. Lagi nangkring di situ. Si Legem, ngapain sih lu nyamper-nyamperin Bebang? Eh, Denyi, turun apa gua tega banget nyiapnya. Apa? Mana kekedik bae lagi. Lu turun, turun. Ah, lu Bang, ganggu bae. Orang gua lagi nyari lauk ge. Ih, alah. Ya, jatuh juga deh ini mah dah. Ngeri banget. Lu baki rumana jadi aki-aki ge rumana orang ngomong pisan no bocah wadon ge naik-naik. Anak gua mau bagian wadon ge rosak. Ngapa sih, Bang? Ini kremeng kamu orang apa-apa, Hani? Enggak, megang-megang bae. Kelai. Bukan begitu, Hani. Aku cuma khawatir kremeng kamu ini melecah. Maka aku kamu lagi. Mandi ge masih pakai batok kaleng cat lu. Itu mah dulu, Ki, pakai kaleng cat. Sekarang udah ganti. Pakai apa? Pakai gidir. Jah. Jago waras-waras lu. Ngapain sih lu, Bang? Nyusul-nyusul bae kemari ke kebun. Udah tahu gua ora demen ge sama lu. Masih nyusul-nyusul bae. Kali kalian sedang sibuk di kebun. Gue lagi pre nih. Ada yang bisa gue bantu ora? Nah, kebetulan nih, Bang. Wah, iya bener. Ngomong dia lagi perek ya. Iya, Bang. Udah, sebutkan saja apa yang bisa saya bantu. Jangan sungkan-sungkan sama saya, Maki. Ya, Hani. Nah, gua kan dari tadi di sini di kebun aus ya, sama Nyai. Betul, Bang. Aus nih, Nyai. No, pun kelapa no. Lu taikin gih kelapa buat gua sama Nyai. Ayo, Bang. Ya, elah tebang naik kelapa. Kecit. Ntar dulu, Bang. Dah, ngapa lagi, Hani? Tapi abang naik pohon kelapanya kaki duluan. Lah, emang lu kata gua keturunan tenyom? Lu demen ora sama anak gua. Lah, demen banget. Udah tuh sono buruan, gua udah aus banget ini. Buruan, Bang. Ya udah dah, elah kaki-kaki dah bagian gua mah. Ya, elah demi cinta. Jangankan pohon kelapa, kereta ge kalau seandainya gua suruh blonjor, gua blonjor. Elah. Modiar lu. Akhirnya tinggal balik. Mengapa semua menangis? Biasalah.